Öksürük, solunum sisteminin bir tepkisi olarak görülen bir reflekstir. Bu refleks, vücudun solunum yolundaki yabancı maddeleri veya iritanları temizlemesine yardımcı olur. Öksürük genellikle solunum yolu enfeksiyonları, alerjiler, soğuk algınlığı, grip, sigara içme, hava kirliliği veya solunum yollarını tahriş eden diğer faktörler sonucunda ortaya çıkar. Öksürük, vücudun solunum yollarında biriken mukusu veya yabancı maddeleri dışarı atma mekanizması olarak işlev görür. Kuru öksürük, balgamsız veya balgam üretimiyle seyreden ıslak öksürük olarak farklı türleri bulunur. Bazı durumlarda öksürük geçici olabilirken, bazı durumlarda da altta yatan bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Özellikle sürekli veya şiddetli öksürükler, doktor tarafından değerlendirilmelidir.